Ech begréissen iech dann zum grousse Showdown vu Super Mario Bros. Op mengem Channel. Jo, dat geet hei bei engem Dev schonn un. Dir gesitt elo eng nokommentéiert Versioun, wou een Planze frësst. Awer kucke mer, wat mer nach hei emol eng Kéier maachen. Also, wisou nokommentéiert? Jo, et spréngen tëscht zwee Gumbaen. Et ass, et spréngen a Lächer. Et ass eng an eng hallef Stonn Videomaterial zesummegeschnitt ginn. Et war eng schwéier Gebuert, dee Schlusspart hei ze maachen. Mä jo, Dir hutt jo gesinn am Trailer ufanks, mir ginn hei vu Koopas opgefriess. Den Death Counter gëtt gekillt, gi ech mol behaapten. An dozou soen ech nach e puer Saachen, wëll ech jo do och e Gewënnspill hat. Et ass hei elo e Best of Deaths, wéi gesot. Et war eng Qual fir mech während deenen zwou Deeg, war d'Stëmmung wierklech hei am Keller deelweis, insbesonnesch mat deene Levelen, déi elo gläich kommen, 8, 2 an 8, 3 ass dat. E leschte Part hat de Cyan iwwregens eis geschriwwen, wéi oft ech gestuerwe sinn. Dat war am Ganze bis elo 51 Mol an Dir hutt elo scho gesinn, ech wäert elo scho bal erëm 10 Mol gestuerwe sinn, éier mer hei eng Minutt drop hunn. Hien huet dat sou prezis opgelëscht, wéi Der dat am Ufank gesinn hutt, dat ech hien als Gewënner scho vum Amiibo hei ukënnegen. Also Gratulatiounen an ech hat mer net erwaart, dat een hautzedaags, wou d'Leit ëmmer méi faul ginn an och heiansdo argumentéieren, like et geet ëm Nintendo an et geet just herno ëm Playstation-Spiller argumentéiert, dat een dat sou rappt wéi heen. Alles am Detail opgeschriww wou ech präzis gestuerwe sinn. An nächste Gaming Café kriss de an zwar och de konkret Gaming Café, well ech wäert wahrscheinlech den lo den Board Game Café aussetze mussen. Ähm, ech hoffen dir kuckt de Part lo trotzdem hei, oder kuckt kréien ech mol eng Kéier Stäerche wéi et ausgesäit. An äh, ween et wëll, dee kann eng Kéier d'Devs mat opzielen. Ech weess net ob ech et selwer eng Kéier maachen, hei sinn nach schéi Röhren wéi mer et gesinn. Also ech hunn d'Flemm vun deem Spill krut. Dir hutt et vläit och gëschter an der Arstentons Quick gesinn. De Speedrun an 20 Minutten vum ganze Spill gemaach an ech, Heini, kréien et hin, besser gesot kréien et mol net hin, een eng Welt, grad déi lescht Welt do zum Schluss gemaach. An wéi bréngt et dëse Part fäerdeg, Devs ze bäitrechnen, wa mer hei elo d'Finall endlech gesinn vun 8.1. Dir kritt e Sloppy plus Gedrénks vu mir och spendéiert, wëll et ass wierklech heavy hei alles nozekucken. 8.2, den Horrorlevel fir mech, an dir gesitt elo hei och wisou, den Ufank war schonn ze vill. An zack, Kamelle ginn haut erofgeschmass. Jo, wat soll ech dozou soen? Lakito sot, Heute nicht, haut mëss de net däin Super Mario Bros. Fäerdeg. Jo, de Koopa och, Heute nicht. Et war wierklech déi Ufankspassage, a wann ech da gesinn, Ass-and-Dons Quick, de Speedrun, dee leeft einfach laanscht, you only live once, an ech krazen hei elo scho fir d'x-te Kéier of, do geet ee schlecht gelaunt an d'Bett. An och zum Part, ech hunn den Weekend opgeholl, et ass elo Mëttwoch, ech kommentéieren dat elo och de Mëttwoch no, ech hunn zwee Deeg och dru geschafft, also et ass wierklech warscheinlech de gréisste Video, oder soe mer esou, deen wou ech am meeschten dru geschafft hunn, Video, esou dat do kréie mer net hin. Esou, mir hunn eng Passage eng Kéier hikrut, elo kucke mer mol wat mer hei zwaffen. Mir gi Mënze sammelen a mir soen eng Kéier engem klengem Stachy schéine gudde Bonjour a mer stierwen erëm eng Kéier, wéi et ausgesäit. Also Death Counter, ech sinn iech net rosen, wann dat net méi bis zum Schluss duerchzitt. Den Cyan, all Respekt, an ech hunn och bei Terlayeuren, et war richteg depriméiert wéi se dat gelies hunn, déi Freak hu se sech geduecht, hei beim nächste Game Over. An ech soen och wierklech, ech hu mol net erwaart dat et sou giff komme Cyan, also ech hunn hei och Strécher just gemaach wéi ech gestuerwe sinn. Hei e klenge Bug nach uewe, gesitt der de Lakito wéi en säin Stachy nach wollt erëm deen nächste eropgeheien, ne. An hei ech den Mario d'Loscht op Kamellen, et ass awer nach keng Fuesent, déi kënnt iergdwann eng Kéier elo. Wéini ass Fuesent? Nee, zweet, éischten, zweete Februar ass emol Liichtmëschdag, ne? Jo, do sinn all Lächer, do fënns de dat och net, Mario, déi Äntwert, ne? Bon, soit, mir gesinn elo also hei am Detail, mir gi erëm Lächer sichen, ne? An ech wäert ab und zu dat live hier kommentéieren. Voilà, dat do kréie mer och hin. An esou mécht et da, wann ee Koopa erofklackt, gi mer och nach eng Kéier kucken, wou dee Koopa och hispréngt. An ech weess net, wat ech do heiansdo gezwafft hunn. Et war wierklech, Dir gesitt hei de Best of vun enger an enger hallwer Stonn. Voilà, de Lakito eng Kéier hei zur Sau gemaach, geet elo virun hei. Voilà, an hei ass och eng Zeen, wat vläit vill net wëssen, do gëtt et och nach ee One-Up ze sammelen. Mol kucken, ob mer deen hei kréien. Ech mengen, ech hat en eng Kéier krut. Dat kéint souguer hei sinn, dat hu mer, jo dach, dei kréien ech en. An da gesitt der gläich, wat ee mat engem One-Up mécht, wann en e kritt. Voilà, et geet een an den Doud domadder, esou ass et richteg, ne? An nach eng Kéier déi Ufankspassage, also ech hu wierklech, ech hat souguer eng hallef Stonn hei opgeholl extra, dat ass mer guer net méi am Video opkomm, ech hunn esou geflucht, déi do Passage, also wann ech eng Kéier nach e Super Mario Bros. Uspillen, ech ginn engem direkt en aneren, eng Matspillerkonsol, dat do maan ech net méi, well deem houere Lakito do, ech weess net, nenne mer en Max oder wat weess ech, hei stierf ech och eng Kéier, dat ass elo een interessanten Doud. Sou soll en et net maachen. Patsch! Déi fucking Röhre, gell, steet déi do am Wee an de Koopa Panzer kënnt direkt erëm zréck, ne? Hei elo nach eng Kéier erëm eng Passage, ech mengen elo, jo, wat maan ech hei? Ech packen net laanscht ze sprangen. Wieso net? Zack, dat do war mal richteg kompetitiv hei. Also dat Spill, ech kann och scho bëssen e klenge Fazit zéien. Holy moly, wann déi Leit dat am E-Sports erëm am meckeren, et wär näischt Guddes do vun Nintendo, maacht dat dote mol eng Kéier. Also ech soen och hei op Youtube, Maacht et! Maacht eng Kéier dee Projet. Ech war elo, ech hunn elo do eng Kéier fir d'éischt Kéier fir mech duerchgespillt. Dir gesitt och dofir hei esou vill Fails. E Speedroller ginn ech definitiv net am Spill, do si mer eis alleguerten eens, ne, wéi der dat hei elo gesitt. Mee et huet sech awer gelount. Ech sinn zefridde mat menger Leeschtung, och wa lo hei 20 Minutten vor de Lulz ass. Hei kënnt och eng Passage, ech hu se verflucht. Ech weess och net, packen ech se hei déi éischt Kéier? Voilà, dach, ech packen se, wëll ech hat do Krämpes. Ech hat och de Reaper gefrot, wéi zum Däiwel kommen ech do laanscht? An huet dee mer och emol den Trick erzielt, wat mer och net opgefall ass während 7 Welten, dat déi Planze wann s de donieft stees, voilà, hei war och bësse kompetitiv, ne? Dir mierkt also, Knäppercher drécken a sou ass worth. Ups, hei kucke mer elo nach virun. Also dir mierkt och, d'Qualitéit léisst wäit no, wëll et nokommentéiert ass. Mee et deet mer leed, ech kann net eng an eng hallef Stonn do opsetzen. An ech mengen och fir de Weltfridden ass et besser, dir héiert mech do net schwätzen, well ech hu geflucht a geflucht a geflucht, insbesondere beim hei Dreckslevel, menger Meenung no dee schwéierste Level vum Spill. 8.3 ass zwar och heavy, dat elo kënnt, mee Du hues nach e bëssen eng gewëss Kontroll, giff ech behaapten, par rapport zu 8.2. Do hat ech méi Krämpes. Mir gesinn elo wisou. Mir ginn also 8.3, mir si kuerz virum grousse Schlass vum Bowser. Dir gesitt hei d'Festung, d'Festungsmauer mengen ech gëtt och ëmmer genannt, ne? Den Wee bis an d'Castle an de Wee bis bei d'Hammerbrüder. An hei ass och eng, meng Kollegen d'Hammerbrüder, ne? Please stop it! Spréngt déi Sau einfach vun uewen erof direkt, ne? Et gesäit wierklech sou aus, lo während dem ganze Part, dat dem Bowser seng Crew, aka seng Arméi, steet lo hei virum Schlass, hien ze beschützen. Do stellt sech natierlech d'Fro, wat wäert eis Bonn erwaarden? Huet do ee Schiss viru mir, virum grousse Bändikéi hei, dee mat senger Erfahrung heiansdo eppes hikrutt huet? Wee weess, mir gesinn dat. An de mengt, wien Hammerbrüder net net genuch hätt, hei huet e mer eng Planz, wou mer erasprange wéi en Iesel, ne? Jo, wat soll ech nach vill dozou soen? Ech hu mech elo haut de Moie beherrscht, fir dat do ze richteg ze kommentéieren an mir kucken dat eis elo nach am Virum un. Verschidden Devs, do wäert der iech denken, What the fuck mécht dat do? Ech hu mer dat och ëmmer geduecht. Jo, esou Hummere sinn och schéin ofzeknuutschen, Mario, ne? Ach, ei, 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 wann ech dat do erëm selwer gesinn, ech, grad nodeems de Ascent on Quick, ech probéieren dat och ze verlinken, soubal et online ass an de Part, ähm, an 20 Minutten, wéi maachen déi einfach d'Spill duerch, ech konnt gëschter net méi, an dann zoun do am TL-Chat, mir hunn dat jo och zesumme erëm gekuckt, déi hu mech do gemobbt. Wéi seet den Eric, da wär bei 6.3, do hunn ech eppes aneschters an Erënnerung. Mee mäi léiwen Eric, du mëss dat do och nach eng Kéier an ech wäert schreeën, well du wëss och do failen. Gleef mer et, dat Spill ass einfach fir ze gatzen. Hei gi mer da relax virun oder och net, ja. Jo, mir iessen d'Planz dann zur x-te Kéier, ne? An erëm ee Game Over. An da geet elo hei op viru mat engem puer Devs, Devs Best of nach eng Kéier, ne? Ech maache wierklech sou e System, wann ech eng Kéier viru komm sinn, da maachen ech nach bis nächste Game Over erëm. An da ginn nach puer Best ofs gemaach, wann een Hammerbrudder op dech eropspréngt. An hei och erëm gemittlech. Dat ass onméiglech wéi d'Zelda mat Nummer ronderëm schéisst. Bon, mir ginn am Fayolo da laanscht. A mir knuppen an ee Steen. A mir fale erof an déi Lächer, ne? Also schéin, Serge, also Cyan, dass mer dat wierklech och nach sou opgelëscht hues, mat sou wéi s de an d'Lächer fäls. Dat war einfach too much. An du hues der deen Amiibo verdingt. An d'Härleit hunn der opginn, éierlech gesot. Mat Zähl, déi wollten dat eréischt zum Schluss maachen, déi faul Säck. Du mëss dat wéinst wann nach alles online ass. Mir falen eng Kéier an d'Lach well et sou schéin ass. Ech weess wat ech hei erëm zwaffen. Mee jo, ech hoffen dat hei gefält iech de Format. Ech hu mer alt geduecht, vue dat d'Parts ëmmer sou kuerz ware lo déi lescht Zäit, kritt der zum Schluss nach eng extra Wurscht. Et ass jo lo net dat der 3 Stonnen hei musst mer nokucken, mee ech mengen sou 20 Minutten klenge Best of. Wéi sinn ech do net gestuerwen? Do sinn ech gestuerwen. Eat this hammer, le hammer bruder. An hei ass och elo nach e schéinen Death, mengen ech. Ja, mir gesi lo wisou. Ja, do failen ech erëm. Dir mierkt also, ech hu schonn e klenge e Backup gehat, dat ech elo als Groussmaer ronderëm lafen. Do packen ech et nach. A lo kënnt de Misa gläich. Well do kënnt nach en Heini, dee spréngt nach eng Kéier erop. An do, do mierkt der, ech war bal um Schluss ukomm vum Level an do hunn ech geflucht, mein lieber Jolly. This fucking game, géif ech soen. Well wann s de weess, ech hat eng Kéier mer och de Level ugekuckt, do ass nach ee Block, wou s de kéints 10 Mënze erëm sammelen. Oh, hei, wat maache mer hei? Voilà, mir däerfen den, mir killen deen doten. An hei ass elo, do mierken ech, aha, it's magic, do fannen ech eppes, eppes wat Gold wäert ass. Maache mer eis hei de Wee fräi. Mir wësse wéi et ass fir an d'Lächer ze falen, ne? Mee jo, hei geet elo virun. Natierlech een Kugelwilli kriss net freck gemaach mat Feier, äh, Flamen. An hei maachen ech e richteg kompetitiv. Ech notze mäin Item. An, ja, dir gesitt et, ech maachen se zur Sau, ech maachen se fäerdeg. An hei waarden ech och elo eng Kéier of. Elo ass de Mario an der Muerch, elo kritt er alles zréck, wat er déi lescht 10 Minutte gesitt huet, fir mech do ze recken, dir fucking Géigner. Esou vill dozou, ne? De Koopa ass do anerer Meenung, ne? Ja, an d'Planz. Ech weess net, dat do war den onnéidegsten Death, mengen ech, vum Part, fir do nach an d'Planz ze knuppelen. Erëm net iwwerluecht, Brain AFK do eragesprang. Jo, Dir mierkt och beim Nokommentéieren, dass elo net méi sou live wéi wéi dat déi aner Parts war. Ech hoffe fir e bësse Versteesdemech. Mee däi Computer hat absolut gepackt. Ech wollt et ufanks nach probéieren, mee ech hu gemierkt, wann s de souvill Parts zesummeschneids, éischtens säin Upload packt et net. An deelweis sinn d'Audiodateien och esou am Wirrwarr gelant, dat ech net méi wousst, wou wat elo higehéiert. An deelweis sinn ech och ëmmer esou ähnlech gestuerwen. An hei léieren ech nach emol net, dat ee Kugelwilli net duerch Feier ka futti gemaach ginn, och wa beim Erik a Pokémon Eisen e bësse méi schwaach ass géint Feierattacken. Hei ass dat net sou bei den ale Spiller. Dajee, Hammerbrudder, du bass net aus Eisen, du bass aus Plastik bass nach net. Et gëtt nach keen Hammerbrudder Amiibo, mengen ech, nee. Voilà, dat hu mer och gemeeschtert. Hei fannen ech och nach eng Saach, nämlech ech fannen do och nach eng zweet Feierblimmchen. An hei maan ech rem de Wee fräi a vläit packt mer et jo dann dës Kéier virun ze kommen. Hei ass dann dës Kéier maan ech net de Feeler, ech iwwersprangen en einfach, dee stierft haut net, wéi et ausgesäit. Voilà, dat do kréie mer och hin an d'Feierblumm ass wierklech Gold wäert an dem Spill. Mir hunn och an dem Speedrun gesinn gëschter, deen ech och nach eng Kéier verlinke wäert, do si Leit, et ass ee Kellerkand dat probéiert ouni grousse Magier ze maachen an déi aner probéieren et mat Feierblummen. Ech mengen ech wär och éischter vum Spillcharakter een dee géif mat der Feierblumm et probéieren. Wéi der hei gesitt, eng schwéier Passage hei zum Schluss an hat mer 8.3 gepackt! Finally! Fucking Level och do, ne? So, dat kënnt elo bäi 8.4. E Labyrinth zum Schluss. Jo, do huet sech Nintendo eng Kéier gutt afale gelooss. Ähm, an ech hat éierlech gesot sou d'Flemm vum Spill, dat ech mer dat nogesicht hu wou et do genau erageet. An hei als kleng Verteidegung, hei hunn d'Speedrunner och gefailt. Deen een, dee gëschter dat déi bescht Zäit hat, deen huet och déi falsch Röhre do ab und zu benotzt. Mee dat Trauregt ass, deen hat nach sou déi déi Zäit, Bon, hien ass net an d'Lächer gesprong wéi ech, dat wou waren useless. Deen hat esou Zäit, deen huet säi Virsprong net verluer. Jo, mech, esou fält een d'Trap erof hautzedaags, et ass glat, just datt haut bei eis am Land net Flamen ënne waren, hoffen ech mol, ausser du, wat weess ech, dir wunnt an der Hell hei am Land, wie weess, dat gëtt och vläit, jo. Wat hunn ech grad gesot? Ech weess net. Mir kucken hei virun. Also et ass sou cool haut an d'Lächer ze sprangen. Also man huet do erëm selwer gesinn an dee Speedrun gëschter, dat geet mer einfach net. An nach eng Kéier, well et ze flott ass, de Mario léiert d'Trap eroffalen. Huet der dat och gesinn? Dok dok dok. Wéi gesot, hei ass mir hunn et virdru gepackt, da maan ech elo eng Kéier dat ech meng 6 Liewen an d'Pampa geheien an da geet et erëm vir mat engem klenge Best of. Mee ech mengen, eng Kéier si mer och zum Schluss vum Part ukomm, zum Schluss vum Projet. An voilà, do hu mer méi krut. Voilà, do ass déi éischt Röhr erëm. Do komme mer dann do eran. Also et ass net sou schwiereg, wann s de dat ukucks, mee wann s de blind spills. Hien hat gëschter Newbie Gamers gesot. Ech hu mech ugesprach gefillt am Stream, dat muss der virstellen. Et ass net easy dat do, et ass net, ach ei ei ei, dat do erëm. Hat gemengt mer giffen do e bëssen anstänneg hikréien, mee ech mengen mäi Final One hat ech och aneschters gemaach. Do ass den nächste Game Over an da geet elo hei gläich viru wéi mer gesinn. Mat nach engem méi big Fail, mee wéi gesinn mir si rëm méi grouss, well ech meng zweet Data gelueden hu wou ech dat Ganzt meeschteren. Mee dir wësst wéi eng Taktik ech elo hu mat der Feierblumm, just dat geet och 20 mol méi lues wéi gëschter am Speedrun. Ech zitéieren de Kawa einfach, et ass och cool wann e mol eng Kéier méi schwaach Saache gesäit ne. Voilà, hei mierkt ech och erëm, Stol a Feier verdroen sech awer net sou gutt am Spill ne. Geet hei geschwë virun an do hu mer jo da wou mer virdu wollte probéieren eranzekommen, et ass net gaangen wéi gesot. Eieiei, an de Mario esou wéi en Iesel ronderëm spréngt. Sou, hei meng Taktik notzen, d'Feierblumm wechmaachen. An jo, geschwë gesi mer nach eng Passage, ech versti se net, mee good job Nintendo for doing this. Jo, hei ass och sou eng Passage, kommen nach déi Sheep Sheeps, ne, wou s de och denks, nach méi Qualen. Elo sinn ech scho erëm getraff ginn. An déi do geet dran, a lo gesi mer eppes Faszinantes, Nintendo huet also et hikrut, d'Saach, d'Naturphysik ass op d'Kopp gestellt, Dir gesitt Feier am Waasser. Ech fannen et genial. Ech hunn och blöd gekuckt, wéi ech dat gesinn hunn. Ja, ech hunn och erëm blöd gekuckt, wéi ech déi Bloopers do begéint hunn. Mee do gesi mer herno och nach eng witzeg Passage, wéi d'Bloopers viru mer fäerten. Ob dat normal ass oder net, ech weess net, da kënnt mer dat an d'Kommentarer schreiwen. An hei fäert ee mech net, deen killt mech dann erëm. A mir kucken dat do elo eng Kéier gemittlech ze maachen, ne? Ech maachen och elo, ech notze Moment fir eng Konklusioun vum Spill ze maachen, ne? D'Spill selwer, ech mengen Super Mario Bros, dat ass ee Spill, aus Respekt analyséieren a kommentéieren ech et net. Et geet mer zwar op d'Schlappe mëttlerweil, mee wa Nintendo fäerdeg bréngt sou eppes hinzekréien, wat aner Konsolen menger Meenung no net hikrut hunn, Ass et net ganz éierlech gesot dat bescht Spill aus der Gaming-Zeen? Wanns de, also menger Meenung no kanns de de Klassiker méi ofdefinéieren, dat ass kloer, mee ech maachen och folgend Statement, Du bass nëmmen e Gamer op Youtuber wanns de Super Mario Bros och Let's Played hues, also ech soen net du muss net gespeedrunnt hunn, mee einfach eng Kéier Let's Played hunn. An ech soen der éierlech, du hues just d'Recht vun Nintendo eppes ze kommentéieren wanns de och Super Mario Bros opgelueden hues. Iwwer Nintendo ze schwätzen, dat soen ech och insbesonnesch iwwer déi Switch, déi elo geschwë erauskënnt, iwwer d'Presentatioun. Ech freeë mech drop, ne? Dat ass och eng Kéier kuerz ugeschwat. Ech hoffen, déi 20 Minutten hunn iech gefall. Mir gesi lo eng Kéier am Detail, wéi ech et erëm maachen. An ech soen och wierklech eppes community-méisseg hat ech dee Projet hei wierklech, ech war iwwerrascht, datt iech dat esou ugedo hutt. Sou, hei kënnt nach eng witzeg Passage, nämlech endlech kann ech den Höre Blooper do murksen. Ech freeë mech drop. Also communityméisseg wow, dat der souvill Leit kommentéiert hunn, dat Ganzt gekuckt hunn, d'Härelcher, dat war wierklech am Call Thema Nummer eent. An hei kënnt elo d'Passage, hehe, ech hu mech gefreet, déi kleng Woomies hu Schiss viru mir, ne? Do gesitt der et, richteg maachen se sech an d'Box hei, gëtt hei de groussen Champion. Ech maachen nach e klenge Statement zum Schluss. Mee communityméisseg der war top. Den, den, de Part ass jo, also all Part ass bal am Duerchschnëtt 15 bis 20 Mol herno gekuckt ginn, dat hat ech nach ni. Grad fir lëtzebuergesch Kommentare ass eppes Seelenes wat hei am Land gëtt. Ech hunn d'Spill eng Kéier gepackt, déi éischt Kéier elo fir mech. Ech probéieren elo eng Kéier déi lescht Kéier de Bowser vläit ze ditchen an ech mengen dat geléngt mer elo och. Ech probéieren natierlech fir d'éischt esou ze klaken, mee dat geléngt mer leider net an herno maachen ech mer awer an d'Box. An ech sprangen einfach do derduerch. Voilà. Domadder hu mer déi Story hei gepackt. Eng ganz wichteg Story an der Geschicht vum Gaming. Thank you Mario. Your quest is over. We present you a new quest. Push the B button to select a world. A mer genéissen einfach déi Musek. I did it! Finally! Fucking Spill do. A wann der frot, maan ech dat do nach eng Kéier als Let's Play. Vu Super Mario Bros. D'Äntwert ass nee! Ganz kloer nee! Fuck this game! Dir gesitt elo hei nach de Score. Do hunn ech eng kleng Challenge fir iech. Wann dir et hikritt. Dee Score ze toppe vu 451.500, dann kritt der och vu mir eng Kéier Sloppy um Gaming Café. Dat heescht, maacht iech salzeg. En Score ass net esou schwiereg. Ech mengen, maacht mer eng Foto eng Kéier dovunner. Natierlech geet elo keen an den Internet sichen e Score, dee méi héich ass. Doet wann ech gelift Ferlin. Dat war et vu menger Säit aus. Ech hoffen et huet iech gefall deen hei Zesummecut. Merci fir d'Nokucken, et war top mat iech. Mer gesinn eis bei engem weidere Projet iergendwann eng Kéier. Allez, ciao ciao.